Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndipo komiti imeneyi amene ali mkhala pa mpando wake ndi olemekezeka a Peter Ezekiel Chingoma MP amene ndi nduna yoona za chitetezo cha mdziko. Dongosolo ndilakuti pa 5 Julayi limene ndiloweruka tidzayamba ndi mwambo wa mapemphero umene udzachitikire kuja ku Bingu International Convention Center mu mzinda wa Lilongwe. Tikuyembekezera kukhalako ndi anthu achipembedzo zosiyanasiyana, atsogoleri, mafumu, komanso anthu onse a Malawi, ndi cholinga chokapereka kuthokoza kwathu kwa Mulungu komanso kupempha chitsogozo cha Mulungu pamene tikuyenda chitsogolo. President wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera akakhala nawo kumwambo umeneyo wa mapemphero. Masana a tsiku lomweli lachisanu tikuyembekezera kulandira President wa dziko la Botswana amene ndi President Advocate Duma Gideon Boko amene tikuyembekezera adzafika kudzera ku bwalo la ndege lija la Kamuzu mu mzinda uno wa Lilongwe kumene akubwera kudzacheza masiku angapo. Akafika mdziko muno ndo adzafikanso kukapatsidwa ulemu kapena ufulu wa mu mzinda wa Lilongwe kumeneko ndi kuma offices a Lilongwe, a console ya Lilongwe. Izi nzoonetsera ubale umene tinawo pakati pa dziko la Malawi ndi dziko la Botswana. Zina zonse zokhudza ndi ulendo umenewu umene achezera president aku dziko la Botswana zifotokozeredwa bwino. Zochitika zazikulu zenizeni zizachitika pa 6 Julayi limene ndi la Mulungu, ndipo zikachitikira ku bwalo la zamasewero la Bingu National Stadium. Kumeneku kukakhala zochitachita za asilikali, maperete awo, kukakhalanso masewero a mpira, kukakhala kuonetsa magule athu amene amasonyezera chikhalidwe chathu ifeyo ngati dziko la Malawi. Kukakhalanso zoyankhula zimene tikuona kuti tikuyembekezera zikatsogozedwa kwambiri ndi President wa dziko lino Dr. Lazarus Makathi Chakwera komanso a President Boko a dziko la Botswana nawonso akapereka chichewa cha mawu awo. Kuti tionetsetse kuti aliyense akakhale mwaufulu komanso tisakapanikizane tikalowe mwamtendere, stadium imeneyi zipata zake zonse zikatsekulidwa nthawi ya 6 koloko mmamawa. Ndipo tikupempha anthu onse obwera kumeneku kuti akakhale atakhala m'mipando mwawo mastandi muja ikamakwana 7:30 mmamawa. Tikupempha anthu onse asabwere ku stadium atanyamula zakumwa zoledzeretsa zimene zimanyamulika bwinobwino popitapo, koma akayamba kudzigwiritsa ntchito mwina makhalidwe amayamba kusintha. Tikupempha kuti anthu asabweretse zakumwa zoledzeretsa ku stadium komanso asabweretse chida china chilichonse chimene sichingavomerezeke, mipeni kapena zina miyala, zimenezo zisabwere ku stadium. Pakakhala achitetezo amene akaonetsetsa kuti zinthu zimene tanenazi zisalowe mu stadium. Tikupemphanso makolo kumalo kuja kukhala anthu ambiri chifukwa kuli zochitika zambiri, mwina zosangalatsa zambiri, kaya oyimba ambiri amene timawadziwa ku Malawi akapezeka ali kumeneko. Ndiye chifukwa kukakhala oyimba ambiriwa, anthu akakhala zosangalatsa zambiri mmene makhalira tsiku lathu la 6 Julayi, tikupempha kuti ana asapiteko opanda waperekeza. Ana asapite ku stadium popanda waperekeza. Tukamba ichi mobwereza ndipo mmodzimonso m'midzi momweyenda magalimoto amene tikalengeza za uthenga umenewu sitikungokamba koma chifukwa chakuti kudachitikapo ngozi kumalo kumene kuja ana adafa chifukwa chakupondana. Sitikufuna zimenezo zidzachitikenso. Kotero tikupempha kapena kulangiza makolo kapenanso kuwalamula kuti ana asabwere ku stadium opanda waperekeza. Ngati mwafika ku stadium mochedwera, kakhaleni panja, ndipo panjapo mukakwanitsabe kutsatira zina zilizonse zimene zikuchitika chifukwa tikakhazika makanema akuluakulu
amene adzikaonetsa zimene zikuchitika mkatimo, komanso china chilichonse chimene chimapezeka mu stadium, kaya ndi malo opumuliramo, zimenezo panja pa stadium zipezeka kuti aliyense akhoza kuzigwiritsa ntchito. Nzayidziwikire kuti kamapanga mapulogalamu ngati awa pamakhala ndalama zimene zigwire ntchito, ndiye pali budget imene apangidwa, ndipo mabudget amenewo anapangidwa kudzera m'makomiti osiyanasiyana amene apatsidwa ntchito zosiyanasiyana zimene zigwirike. Komanso tinali ndi komiti imene inali ntchito kuti zitolera ndalama, pempha ndalama kwa kufuna kwabwino amene angathandize kufuna kukhala nawo gawo la chikondwerero chimenechi, ndipo tinene kuti ndalama zimenezo othandiza kuthandiza kudzera ku komiti imeneyi. Tiwapempha a chairman amene wapa mpando wa komiti imeneyi olemekezeka Ezekiel Ching'oma kuti zikatoledwa zonsezi ndipo zikagwiragwira ntchito zonsezi atiloleze kapena iwo afotokozere ku mtundu wa Malawi kuti kodi tinatolera ndalama zingati, budget inayo ndalama zingati, ndipo zagwira ntchitoyo motani. Tikupempha Malawi wonse tiyeni tisangalale limodzi mwamtendere. Ndiye tikuthokozeni inu olemba ndi kuulutsa nkhani chifukwa kuti mumakhalapo nthawi zonse. Tikukhulupirira kuti nkhale mu nthawi imeneyi mulemba nkhani zanu ndi kuulutsa nkhani zanu ndi mtima umodzi ofuna kumanga Malawi. Tiwathokoze onse amene akhudzika ndi nkhani ya chikonzekero chimenechi. Tiyeni tisangalale limodzi pofuna kumanganso maziko osweka a dziko la Malawi ndi kuyenda chitsogolo limodzi. Ambuye akudalitseni. Pakhonza kukhala mafunso, or you may want to seek some clarification somewhere on the statement that I have made. We have a press release that does not really provide more detail than what I have shared. That's for the purposes of others that would access the information from other platforms. A press release will be released immediately after this briefing, but it does not, as I said, contain anything that I have not included here. So musayembekezere kuti chimene sindinafotokozera apapa chipezeka mu press release iji. Ndiye kuti mukhonza kufunana kuchifunsa kuti ndichiyankhe panopo chifukwa kuti sichipezeka umo. Ichi ndangopanga kuti ena amene mwina sanathe kuonera mwambo akhoza kumanizana nacho pena nkugawana. Koma if you have any questions, please let us have those questions. I see a hand from Capital FM. Joseph Mazizi, Capital FM. Honorable Minister, mwanenadi momveka bwino kuti ndalama zichoka kuboma komanso pali task force yapadera imene ikutolera ndalama kuchokera kwa anthu ena amene angafune kuthandiza pamwambo umenewo. Munanena kuti amene ali pa mpando wa komiti yoyendetsa mwambo mwina adzafotokoza tsatane kutsogoloko, komabe mwina chidwi chikhoza kukhala pakuti target budget ndi ndalama zingati zimene mukuyang'anira kuti zikufunika zilowe pamwambo umenewu chaka chino, kuti mukamasonkhetsapo tikamasonkhetsa tikuyang'ana pa target yake ya ndalama zingati yoyendetsera mwambo umenewu chaka chino. Kuonjezera pamenepo funso lachiwiri nkumati pali ndondomeko yapaderadera imene mwachita yoyitana atsogoleri a zipani zotsutsa kuti akapezekenso kumwambo umenewu. Zikomo kwambiri. Yeah, I'm Malumbo from Major FM Radio. Just wanted also to know kuchawa ino mwanapo kuti kubwera president wa ku Botswana. Paliso mtsogoleri wina amene akubwera o alipo maiko ena amene aonesa chidwi azapanga nawo attend kumano amenewo. Zikomo kwambiri mafunso awiri amene atatu amenewo. Atsogoleri ifeyo ndanena kale kuti president wa dziko la Botswana akubwera ku state visit. Imene ali pa state visit imeneyo zimene adzapange zina tifotokozera.
koma ali mkati mwa state visit imene akakhala nafenso pamwambo wa chikondwerero chimenechi. Anthu ena amene akuchokera m'mayiko ena kapena amene angafotokoze za mauthenga awo kudzera mwa akazembe awo, mauthenga amene timapereka kudzera ku maofesi a makazembe awo amene ali mdziko muno. Kokuti ngati atsogoleri sakubwera, zimenezo nthawi zambiri atsogoleri ambiri amatha kupereka uthenga wa mafuno abwino kudzera kwa maofesi awo, ndi akazembe awo aja amatha kukhala nafe. Tikatero ndi kutinso mayiko amene aja tili nawo, mmenenso timakhalira ife kuti sitimapita ku mayiko konse kumene kuli zikondwerero, koma kupezeka kwathu kumakhalako kumeneko podzera mwa akazembe athu m'mayiko amenewo. Koma invitation yapita ku mayiko onse amene ife tinawo pobale, koma sitikuyembekeza kuti potero ndiye kuti atsogolera ku mayiko amenewo bwerani kunoko. Chinanso chimene tingadziwe ndi chakuti tikayitana atsogoleri aja pamakhala makosti amenenso ifeyo ngati dziko timapanga beya nthawi zina. Zimatengera kuti mayiko ena amathona zoti ayi ife zonse tipanga tokha, zambiri tipanga tokha, koma nthawi zina mapezeka kuti be mwina wina amene ali ogwira nawo ntchito atsogoleri ameneyo tipeza kuti ifenso tikuwasamalira anthu amene aja ndi makosti okhaokha. So tanena kale kuti ndondomeko yathu ndi ya ndalama zokunkhitsa, sitingafune kuti tiyitanitse dala chibajeti chikulu. Kuti budget nja ndalama zingati zimenezo tikupatsani ma subcommittees akapanga provide maujeni awo, ma sectoral budgets awo, chifukwa chimene timapanga kwambiri nawapanga charge with responsibilities. Inu mugwire ntchito iyi, mugwire ntchito imene mugwira ntchito imene pangani present budget yanu, ndi fundraising mobilization committee ija ma resources ija ina use approach yokuti anthu akhoza mapanga adopt kagawo kena kazochitikazi. Mwachitsanzo tikufuna kuti anthu ena amene angabwere apezepo kugona. Mobilization committee ya ma resources itanawapempha kuti bwanji mukhoza kangopempha amene ali ndi malo apogona kuti bwanji mutatisungira anthu. Kaya kwina pakufunika zakudya, bwanji inuyo musake zokuti kaya ndi kampani yakuti kuti khoza ngotipatsa zakudya. Ndiye kuti mmene akampani jakupereka iwo aja adziwa chimene iwo atipatsa, nkutiuza cost imene aperekayo, which will then form total ya ndalama ziwetengana zoti zagwira ntchito ndalama izi nkhale kuti zinazo anatipatsa podzera kutipatsa zipinda zapogona. I hope kuti chimene ndachifotokozera bwino. Koma mmene anenera moja ndi zakuti izizi zonsezo zikatoleredwa tifotokozera, chifukwa nawonso makampani amene akutithandiza aja akhonzanso kukhala ndi chidwi chokuti amve kuti apanga acknowledge zimene zija. China ndi chakuti so nkhalewo amene akuthandizawo ena mukawaona atayika mwina zikwangwani zawo ku stadium kuja, tawapatsa mpata umenewo kuti dongosolo seli inuyo chomwe mudathandizecho muli ndi ufulu okayika malonda anu ku stadium komweko kuti mwathandiza, ndi kayikeni malonda anu popeza kuti ndinu amabusiness. Ndikukhulupirira ndayanga. Pali mbali ya MDC, pali mbali ya the target and the leaders from oh yeah, okay, thank you very much. Msonkhano huu kapena chisangalalo ichi kuyambira ku mapemphero ndiye kuti tayitana mwadaladala onse, atsogoleri akale onse, atsogoleri azipani onse ayitanidwa, ndipo nkhale mafumu apezekako ndi chisangalalo cha dziko lonse. Zikomo kwambiri. Ndikukhulupirira kuti tayankha mafunso onse amene alipo, komanso ndikukhulupirira kwina akucheteyo kuti statement ija tinakhazikikapo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ambuye adalitseni. Pamene poso ndithu ndiye pa mtsiriziro pa msonkhano wa atolankhani umene anayitanitsa ndi mneneri wa boma komanso nduna yofalitsa uthenga makamaka nkhani imene anayitanira atolankhani mama uno ndikufuna kuwadziwitsa makamaka tsatane wa zimene zitakhale zikuchitika masiku ali mkudzawa pamene dziko la Malawi litakhale likukumbukira komanso kukondwera kuti tsopano patha zaka 61 dziko lino chilandire ufulu odzilamulira kuchoka mchaka cha 1964. ndiye tamva kuti mwambo udzayamba lachisanu ndi mwambo wa mapemphero kutsendera ndithu ndi mwambo waukulu umene udzachitikira mulungu umeneku ndi ku Bingu National Stadium. Tamva
komanso kuti mkatikatimu ndithu tikhalanso tikulandira president wochoka ku Botswana, president wa dziko la Botswana makamaka titero, amene atadzafike mdziko muno kudzera bwalo la ndege la Kamuzu International pamene pandithu ndi pa 5 July lomwe lili loweruka. Ndiye izi ndithu ndizimene osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.